Bien, donc ensuite, donc sixièmement, نشوفو périodicité. Donc soit f définie de R dans R, une fonction et t appartient à R plus étoile, donc يعني t supérieur strict à 0. La fonction f est dite périodique de période t, si quel que soit x appartient à R, f de x plus t égale à f de x. Très. Donc, شنو ال période؟ Période هو الدور. OK. Donc يعني واحد ال fonction كنقولوا بانها دوريه، امتى كنقولوا بانها دوريه؟ الا كانت يعني فاش كنشوف واحد x، واحد l'antécédent x plus واحد يعني واحد ال constante t خص يكون strictement positif égal f de x، يعني كيبقى غير ال fonction كتبقى غير كيتعاود. Très، يعني غير كتكون هذيك t ça، donc ça t نفسها كتبقى تعاود. Par exemple fonction على هاد الشكل. Ça est une fonction périodique. كيفاش périodique؟ يعني كيف دورية. Donc كتبقى غير كيتعاود. Par exemple ça هو ال période. Ça grand T. Ça aussi هو ال période. Ça aussi هو ال période. Donc لاحظتي معايا يعني هاد T، هاد grand T يعني واحد période كيبقى une fois x plus période égale f de x. Donc par exemple ça x، par exemple ça x، ça x plus grand T. C'est donc يعني لاحظتي معايا f de x égale f de x plus t. C'est donc هذه هي يعني fonction périodique. Ça par exemple عندنا ال cos sinus est une fonction périodique. Cos sinus cos sinus est une fonction périodique. Donc de fonction périodique bien sûr. Donc, par exemple, ça. Hein? Avec cos ici deux fonctions bornées, ok? Moins 1. Donc, yani, entre 1 et moins 1. Donc, ça. Donc le cosinus, le donc عندنا هنا 0, donc cos de 0 égale à 1, donc ça très bien. Avec le cos est une fonction paire, bien. Donc paire, donc symétrique par rapport à l'axe OY. Et ça قلنا هو cosinus. Donc يعني تقريبا يعني ماشي شي بالضبط، يعني كيبان شي حاجه شي décalage، mais ماشي مشكل، غير تفهمو. عندنا sinus 0 égale 0، donc ça ça sinus. Donc bien, donc consiste est une fonction périodique, bien. Donc deuxième partie نشوفوا limite, donc نهاية définition. قلنا نشوفوا définition، عندنا définition donc عندنا deux limites، عندنا limite en un point et limite en l'infini. Donc غنشوفوا بعدا limite en un point، غنشوفوا limite en l'infini. Très bien. Limite en un point, par exemple, c'est x0. Très bien, donc x0 bien sûr appartient au domaine de définition I. Avec f, fonction définie de E dans R, bien sûr. Très bien. Donc, عندنا limite on note ça, limite de x tend vers x0 de f de x égale à L. On a trois cas de L. L soit égal appartient à R, soit réel. L soit égal à plus l'infini. L soit égal à moins l'infini. Donc trois cas. Très bien. Soit réel, soit plus l'infini, soit moins l'infini. Donc premier cas, L est un réel. Donc limite de x tend vers x0 de f de x égale à L appartient à R. Équivaut donc la définition ça définition ديال limite. Si f admet une limite réelle, donc définition ça. Quel que soit epsilon positif, strict bien sûr, qu'il existe delta positif. Ok, quel que soit x appartient à i, x moins x0 inférieur ou égal à delta implique le valeur absolue de f de x moins L inférieur ou égal à epsilon. Donc شنو تكون كتبان. Donc نحاول نعاود هادي x moins x0, donc نعاود لتحت تبان لكم مزيان. Très bien, يعني تعقلوا عليها مزيان. Donc le valeur absolue x moins x0 inférieur ou égal à delta implique f de x moins L inférieur ou égal à epsilon. Ça, limite réelle. Très bien. Donc, limite égale à plus l'infini. Limite f de x quand x tend vers x0 égale à plus l'infini. Équivaut quoi? Quel que soit grand A positif, il existe delta positif, quel que soit x appartient à i, x moins x0 inférieur ou égal à delta implique f de x supérieur ou égal à epsilon. Très bien. Donc يعني باش كنقول لك يعني علاش درت quel que soit a positif, يعني كيف ما خدنا واحد a positif باش كنقول لك soit a positif, donc a tend vers l'infini, donc a يقدر يكون l'infini. غنلقاو هنا ماشي epsilon, هنا grand A. Très bien. Donc كيف ما خدنا واحد a positif strict, bien sûr غنلقاو دائما f de x supérieur égal a. يعني هادشي شنو كيعني؟ Ok, c'est-à-dire ان f de x tend vers plus l'infini. Très bien. Pourquoi? ان a, quel que soit a supérieur à 0. Très bien. Donc, on a trois cas, limite égale à moins l'infini. Donc, il y a بحال plus l'infini, donc vous dites c'est bon. Bien sûr. Troisième cas, limite x tend vers x0 de f de x égale à moins l'infini. Équivaut quoi? Soit quel que soit a positif, في الاخر نديرو f de x inférieur ou égal à moins a, او لا غنديروها الطريقه اللي سهله, quel que soit b négatif strict, il existe delta positif, quel que soit x appartient à i, x moins x0 inférieur ou égal à delta implique f de x inférieur ou égal à b. يعني شنو كنقول لك b soit b négatif, donc b tend vers moins l'infini, donc toujours غنلقاو f de x inférieur b, donc f de x, c'est-à-dire quoi? F de x tend vers moins l'infini. Très. Donc ça y est, هادو هما les limites. Donc par exemple نعطيو exemple géométriquement. Donc 3 cas maintenant. Par exemple, premier cas, deuxième cas, troisième cas. Donc, premier cas, limite égale à L. Par exemple, ça, x0, ça, x0, et ça, x0. Donc, la fonction, par exemple, ça. Donc, ça, la fonction. Ça fait deuxième cas, égale à tend vers plus l'infini, donc, ça, par exemple. Troisième cas, donc troisième cas, tend vers moins l'infini, donc par exemple la fonction ça. Très bien. Tend vers moins l'infini, donc par exemple tend vers plus infini, donc غيكون عندنا واحد l'asymptote يعني مقارب vertical افقي. هنا aussi asymptote verticale, donc ça tend vers moins l'infini, ça tend vers plus infini, ça tend vers par exemple L. Très bien. Donc يعني شي حاجه صعيبه. Bien, donc بقات لينا دابا limite en plus l'infini. Limite en plus l'infini يعني حتى هي très facile, donc limite en plus l'infini. En l'infini عفوا. Donc حنا بالنسبه يعني ما غاديش نديرو deux cas عندنا plus l'infini و moins l'infini, mais حنا غنديرو غير plus l'infini. Deuxième cas يمكن لينا on déduire من plus l'infini. Donc عندنا deux cas غيكون يا اما limite égale réel يا اما limite égale plus ou moins l'infini. Donc limite égale plus ou moins l'infini حتى هي نفس القضيه مع هادي، حنا غنديرو غير plus l'infini. Donc غنديرو deux cas. Donc limite quand x tend vers plus l'infini de f de x égale à L appartient à plus appartient à R, pardon. Très bien. Équivaut quoi? Quel que soit epsilon positif, il existe alpha positif, x supérieur ou égal à alpha implique le valeur absolue de f de x moins L inférieur égal à epsilon. صحيح؟ Donc ماشي صعيبة. Donc شنو اللي كيعطينا هنا؟ قلنا x supérieur égal à alpha. Donc يعني كنقولوا بأن x tend vers l'infini. Très bien. علاش؟ حيت قلنا هنا il existe alpha supérieur à 0. Très bien. Donc limite, deuxième cas, limite quand x tend vers plus l'infini, f de x égale à plus l'infini. Plus ou moins l'infini bien sûr. Donc غنديرها هنا moins l'infini. Plus ou moins l'infini. Donc يعني الا شفتو هنا غادي يكون يعني plus ou moins l'infini. Très bien. Équivaut quoi? Quel que soit grand A positif, il existe alpha supérieur à 0, x supérieur à alpha implique f de x supérieur égal à A. Très bien. يعني toujours غادي نلقاو ان f de x tend vers l'infini pour كل ان quel que soit A positif. Très bien. Donc لاحظوا معايا مزيان، الا كانت يعني moins l'infini donc هنا غدير f de x inférieur égal à moins grand. صحيح، يعني مش حسابها bien. Donc الا كانت limite égale moins l'infini bien, donc يعني مش حسابها.